Hello, i dam kim tek hiam aw? Happy New Year. I New Year la a thak pen om kei le cin cih la pen bang hangin ah hong piangkhia hiam cih tuni a tomno in ah hong gen nuam ing. Hih la 2024 ka khualzin lai santakin ah, Australia siapa Sia Kham Khawlte kiangah ka om lai santakin ah Topa hong piak la zong hi-in, ka nuntakna sungah hih ciang ka tunzawhna pen Topa hang ahih lam a thakin ah Topa hong phawksak peuhmah a, tua bek tham loin ah siang ken leng inn lam panin ah i khuaitui ah i nuntak lai i hamsa kiken thei mahmah in ah, kei bang pen neu tungah pat kisia, kham thei kuih thei, tua zong siatna tampi tak tawh om in, tuate sung panin ah Topa hong hotkhiatna, Topa hong kepnate, ka neu lawm le gualte zong mi tampi takte a nuntakna uh bang hiam mual hong liamsan ci ding maw, hong sihsan, hong nusia khin vive, a tamzaw bang nusia khin suak hi. Ahi zongin ah Topa in ah tuni ciang kei hong nungtasak lai in ah ama min a ding, ama gam a ding ah hong tonpih, hong kalsuanpih cih khawng ka ngaihsut takteh, Topa om kei leh kei nungta nawn kei ning. Topa a thei kha lo, a nei kha lo hi leng hih ciang peuhmah ka tun nang lampi om lo hi cih pen a thakin ah phawk phapha in, a la sungah i zaksa mah bangin ah, Mate lian 16 a neu 26na sungah, mi khat in hih leitung bup na khempeuh a ngah hangin a nuntakna, kha nuntakna tak tan lo leh a khiatna bang om hiam, bang phattuamna ngah hiam cih mah bangin ah, i nuntakna sungah van le na, na khempeuh nei kha mah ni. Ahi zongin ah Jesu nei kei leng, Jesu a thei kha lo hi leng, Jesu tawh kizom kei leng a khiatna khat zong om lo in ah, a kip ding khat zong om lo hi. Tua man tawntungah a kimang ding, tawntungah a kip ding tua Jesu suangpi, tua Jesu i neih pen na dang khempeuh sangin ah manpha zaw a, lunglen khuangaihna le beidonna sungah tawntungah a om dingte khempeuh tuni-in ah a nop pen na mun hong puak a, a lim pen a nong nesak a, nuntak nuam tawh hong nungtasak pen tua Jesu Khazih ahih manin tuni-in amah mah in minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. In ah tuni-in ah tomno khat in ah tua teng gen nuam ing. Topa in mimal kim hih la tungtawnin nang hopih in la thupha hong pia ta hen aw. Lungdam ei.